Vido? Halo, da. Sad će doći Milkica ovdje, pa ćeš vidjeti što ste napravili kad dođe. Ok, samo da ti kaže kako držiš službu. Evo. Pa ja imam tu kod sebe... Dobro, Vido, molim te, nemoj polemizirati sa mnom. Dobro, neću. Nemoj polemizirati, majke, ti što vi nemojte polemizirati. Znaš što ste vi djetetu napravili? Jer ti znaš uopće gdje je ona? U Novom Zagrebu. A ili znaš gdje radi? Pa ovdje po ovome... Pa čekaj, šta po ovome? Po rješenju ovdje koje Vido, molim te. Da. Sad će doći ona sa rješenjem i sa istim bodom dok je kuvala kavu. A Vido, što radite vi, Boga vam čete? Sve, ja nisam to znao. Pa čega da Vido, a ko je trebao znati? Zato što radite posao preko kurca, boli vas kurac. Da. Radite posao, a kad vi trebate nešto, onda se pazi na detalj. A kad ja nešto kažem, onda nisi znao. Da. Pa mi si Vido, to je neoprostivo. I sad ja moram znati ovdje i sučegavati sva. Kad to postane. Ne znam šta bi rekao, vjerujem. I da bit će srpali u buksu, u pisarnicu. Pa onda je to... Dobro, nisam ja to dalje pratio. A sad vam dobro, pa boli vas kura, šta će prati? Reše, da. A nemate ni vremena kad ja kažem nešto da se riješi. Upravo, da. Jer ti znaš ko je ta mala. Jer znaš ti čije je to djete. Ma znam. Jer ti znaš da je to djete mog familije koji je u Tigrovima slučajno ostao živ. Kad vi osjećate ovu zemlju, majku vam, Božju jebe. Nisam znao za te... A čekaj Vido, pusti čovječe, budi malo čovjek. A ne stoji. Jesam, ali nisam, evo šta da kažem. Vido, nema, a slušaj me. Da. Pa imate vi srca. Jer osjećate vi ovu zemlju. Da. Taj čovjek je gledao smrti oči. I to je njegova žena. Dok je gledao smrti oči, ona je bila sama. I zajebavate tu djecu. Ma ne znam, evo, napravit ćemo sve što... A nema, ma vi to ne treba, sad ću ja napraviti, jesi ti napravi. Ja ste li dao da napraviš, ali nisi. Da. A to što ti imaš, te kokoške, žmigavke oko sebe, kojima si pustio da rade što hoće, to je tvoj problem. Ali nažalost i moj. Pa jel ti imaš imalo poštivanja prema gradonačelniku kad nešto kaže? Jel imaš Boga? Ma imam, ne treba... Pa je, da imaš onda bi znao. Da. Kad ti daje, kad ti kaže nešto da napraviš. Zašto smo mi tu djevojku premjestali dole? Jer znaš ti zašto? Zato što među vremenu bila osposobljena jer je završila školu. I zato smo je dole premjestali. Da ima isti bod, jel tako? Pa ne, prema ovome pravilniku kako je, koliko je mogu, najviši je bod. Pa slušaj, ma ne, Vido, molim te. Da kuva kavu i dalje. Pa nije, ona je dobila kao na... Vido, molim te, moj samo polemizira, jer ne ti bogat, nemoj samo polemizirati. Okej, neću, ajde. Nemoj, molim te. Dobro. Sad ćeš dati rješenje. Da. I donesi mi njeno rješenje dok je kuvala kavu. Ti ga ponesi sad za 5 minuta mi kod mene. Dobro, može. Pa ćeš vidjeti isti bod. Znaš što je ona dobila? Kurac od ovce. Zahvaljujući ovo koje vas kurac boli. Pa da imate malo obraza i srca i pričali bi se. Pa šefe, meni je žao, ja sam rekao... A ne žao. Znao, evo, ne znam. Ali Vido, ste vi mene ponovno na rebro. Hoćete vi ponovno mene na rebro. Jel želite to? Ma nemoj. Ma nećemo. Nego nema šanse. To mi je zadnje... Nema šanse. Zadnje da to pomislim, da. Ali s ovim što radite, hoćete. Da, zadnje da... Ali mene Bog, dragi, čuva. Da. Za razliku od vas. A vi bi me trebali čuvati kao i dragi Bog. Ali kurac me čuvate. Jer me razjebete. Ja ne mogu vjerovati. Ja nisam mogao vjerovati preko vikenda da je to istina. I onda te jutro nazoveš i opet se oglušiš očom. Nisam rekao ništa. Ne, sad sam... Prvo ne zajebeš, ne napraviš što sam ti rekao. Jutro se posjetim, ti veliš sve u redu. Po papirima koje ti imaš. Ne, ja si što... Šta će ti ona reći? Rješenje mi kod staro. Okuvanju kame. Sad će doneti rješenje i reći će ti gdje radi. Pa daj, kamen bi proplakao Vido. Nisam te znao za te... Pa čega? Pa nisam znao jer se boli kurac. Da. Da se ti, da to te bilo interesantno. Da si to ti od sebi ti to znao. Ali kad ona treba nešto onda znate. Okej? Dobro. Ja sam mislio da je... Dođi. Dobro. Da će ona doći, ajde.
bila kafe kuharica, naravno da je isti